Телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ног аз райдайдзысты ног фатертӕй. 40 ӕрыгон специалисты бацархайдтой паддзахадон программӕйы. Фӕйнӕ иу милуан сомы сӕ бон схардз кӕнын уыдзӕн ног цӕрӕнбынӕттыл. Календар скӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Кӕддӕр нӕм стыр ныхас уыди ӕмбырд, мӕлӕт чи бирӕ, лидик чи уый афтӕ загъта, это дам целый научный труд. Сцӕттӕ ис радон ирон къӕлиндар. Ӕххуыс у нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ раст хӕццӕ кӕнынӕн. Чи йыл бакуыста ӕмӕ дзы цавӕр ногдзинӕдтӕ ис? Шпага ӕмӕ рапирӕтӕй хуыздӕр чи арӕхсы? Ӕвзонг фӕсивӕд архайынц республикон гом ерысты фехтованийӕ. Уӕлахиздзаутӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Дзӕуджыхъӕуы Серафимовичы уынджы хи хӕдзӕрттӕй иуы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕдас ранмӕ дзы ракодтой 15 адӕймаджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон управленийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сыгъды фӕзуат у 35 квадратон метры. Зынгхуыссынгӕнджытӕ арт ахуыссын кодтой, конструкцитӕ райхалыныл ма кусынц. Адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. 40 ӕрыгон специалисты сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн райстой фӕйнӕ милуан сомы 2031 азы. Уыцы фӕрӕзтӕй баххӕст кодтой ипотекӕйы фиддонтӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕрыгон адӕм се ппӕт дӕр сты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы цӕрджыты ӕнцонвадат уавӕртимӕ цӕрӕнбынӕттӕй сифтонг кӕныны республикон паддзахадон программӕйы архайджытӕ. Се хсӕн ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы къабазы кусджытӕй 40 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ацы ӕххуысы руаджы сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой 110 адӕймаджы. Фатер балхӕнӕн ис куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Программӕ ӕххӕстгонд цӕудзӕн ацы аз дӕр. Бацархайынӕн дзы хъӕуы ӕмбӕлгӕ курдиат бынӕттон администрацимӕ бадӕттын, хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сертификат райсынмӕ рады слӕууын. Ног 2024 азы ирон къӕлиндар цӕттӕ у. Рауад бӕрӕгбӕттӕй хъӕздыг. Хӕмыцаты Роман у ирон ӕгъдауыл хӕст адӕймаг. Алкӕддӕр ӕй цымыдис кодтой бӕрӕгбӕтты нысаниуӕг ӕмӕ сӕ мидис. Ныр ын ӕхсӕзӕм хатт Иры Стыр Ныхас бабар кодта ирон къӕлиндарыл бакусын. Роман ӕрӕмбырд кодта ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг, пайда кӕны сӕрмагонд чингуытӕй. Сӕйрагдӕр у бӕрӕгбӕттӕ раст банымайын, сбӕрӕг сын кӕнын сӕ равзӕрд. Ирон бӕрӕгбӕтты фӕткы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Мӕнӕ кӕс, фыды комбӕттӕн иу къуыри, иннӕ къуыри. Стӕй райдай стыр комбӕттӕны райдайын ӕстдӕсӕмы. Стыр комбӕттӕны фӕстӕ та дыццӕджы уыдзӕн Рамон бон, хоры бон, зӕгъы Хӕмыцаты Раман. Алы бӕрӕгбон дӕр къӕлиндары хъуамӕ бӕстонӕй нысангонд ӕрцӕуа. Сӕйрагдӕр у алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр ӕркӕсын ӕмӕ бӕрӕгбоны бон раст банымайын. Ацы хъуыддаджы рӕдийӕн нӕй. Календар скӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Кӕддӕр нӕм стыр ныхас уыди ӕмбырд, мӕлӕт чи бирӕ, лидик чи уый афтӕ загъта, это дам целый научный труд. Ӕмӕ ӕз дӕр виппайды нӕ базыдтон, уымӕн ӕмӕ бирӕ чингуытӕ бакастӕн. Уарзиаты Верены чиныг, мӕнӕ ис чиныг ноджыдӕр Хозиты Федыр, Ӕдӕр кӕд ирон ӕгъдӕуттӕй сихор зоны, зыдта, уӕд уыдонӕй иу у. Ӕмӕ уыцы чиныгӕй пайда кӕнын Хъарджиаты Бекызӕйы чиныгӕй, ноджы ма ӕндӕр чингуытӕ дӕр ис, мӕнӕ Хазбийы чиныгӕй. Ӕмӕ уыдонӕй хатдзӕгтӕ скӕнынмӕ растдӕр куыд у, афтӕ сӕ саразын. Фӕлӕ къӕлиндар цӕмӕй нывыл скӕнай, уый тыххӕй зонын хъӕуы лунный календар, мӕйон къӕлиндар. Ӕмӕ ис ахӕм фӕтк, ахӕм ӕгъдау. Кӕд мӕй сног уа ног азы, ног аз та афтӕ нымайын хъӕуы зӕронд азмӕ, ӕртындӕсӕй цыппӕрдӕсмӕ, мӕ кӕд ног азы сног азтӕй раздӕр, уӕд комахсӕнмӕ ис авд къуырийы. Ис ахӕм бӕрӕгбон комахсӕн, зӕгъгӕ. Кӕд ӕмӕ ног азӕй фӕстӕдӕр сног амӕй, уӕд та фондз къуырийы. Ӕмӕ мӕнӕ мӕнмӕ ис ахӕм чиныг, ӕмӕ ӕз ӕркӕсын уырдӕм, сног уыдзӕни 11 январы. Мӕнӕ бӕрӕг у, 11 январы мӕй сног уыдзӕни. Ӕмӕ уӕд ног азӕй раздӕр мӕ уӕд ардыгӕй хатдзӕг скӕнӕни комахсӕнмӕ авд къуырийы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Комахсӕн ирон чырыстӕтты зымӕгон циклы къӕлиндарон бӕрӕгбӕттӕй иу кодтой йӕ стыр комдарӕнты размӕ. Комахсӕн уыдис дыууӕ хайы, алы хайӕн дӕр уыдис хицӕн ном. Фыццаг у фыды комбӕттӕн. Комахсӕн ма хонынц галӕргӕвдӕн хуыцаубон дӕр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый куыд ӕмбаргӕ у, галӕргӕвдын цыма ӕнӕхъӕн къуыри дӕргъы ӕрмӕстдӕр дзидза, фыдызгъӕлмӕ дзидзайы конд хӕринӕгтӕ хӕрынц, ӕндӕр ницы. Стӕй уыцы къуыри куы ахицӕн вӕййы, уӕд та райдайы дыккаг къуыри. Уый та хуыйны урсы къуыри, сӕрфтӕ къахӕн. Мӕ уӕд уже дзидза хӕрӕн нал и. Фӕлӕ райдайынц урс хӕрӕг, цыхт, царв ӕмӕ сӕрддӕргъы цы сӕрфтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц цыхтытӕ, уыдон райсынц ӕмӕ уымӕй фӕхӕрынц. Ӕмӕ комкоммӕ зӕгъдзӕн, комахсӕн хауы ӕртыккӕгӕм мартъимӕ, комахсӕн. Фыды комбӕттӕн цыппӕрӕмӕй дӕсӕммӕ, урсы къуыри хауы иуӕндӕсӕй ӕвддӕсӕммӕ. Къӕлиндар у латинаг дзырд, нысан кӕны мӕйы фыццаг бон, у рӕстӕг ӕмӕ афонты амонӕн. Баст у адӕмы цардимӕ, уӕлдайдӕр та ирон адӕймагӕн. Уый стыр аргъ кӕны ирон бӕрӕгбӕттӕн, нымайы зианы кӕнтӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдон хъуамӕ адӕймаг зона, уыимӕ ма сӕ нысаниуӕг дӕр. Ерыс зӕгъдзӕн мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ зӕрдӕвӕрӕн зӕгъгӕ ис ахӕм бӕрӕгбон мӕ уый у зианы кӕнд. Ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕн хъуамӕ ма уа, фӕлӕ уа зӕлдӕвӕрӕн. Зӕлдӕ у нӕу, нӕувӕрӕн. Хъыззымӕг фӕци, уӕд-иу алчи йӕ ингӕнтӕм зылдис, мӕ-иу афтӕ уыди. Кӕд-иу йӕ ингӕн цъӕх дардта, уӕд там зиан ис дзӕнӕты бады, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йыл ӕвӕрдтой нӕу. Ӕмӕ нӕу та зӕлдӕ та ирдӕр дыгурон ӕвзагы зӕлдӕ у нӕу. Мӕ нӕуывӕрӕн хъуыди зӕлдӕвӕрӕн. Фӕлӕ чидӕртӕ афтӕ кӕнын райдыдтой, ӕмӕ иу зианы номыл исты куы аргӕвстой, зӕгъӕм, уӕрыкк дӕр исты, уӕд-иу афтӕ бакодтой, ӕмӕ йын-иу йӕ зӕрдӕ тедтӕ райстой, йӕ къӕхтӕ ӕмӕ сӕ уӕлмӕрдты баныгӕдтой, зӕрдӕвӕрӕн кодтой, ӕмӕ уый раст нӕу. Уыдон, уыдонӕн ӕппындӕр мидис нӕй, бынат сын нӕй. Ирон адӕмы кадджындӕр ӕмӕ нымаддӕр бӕрӕгбӕттӕй у Лӕгты дзуармӕ кувӕн бонтӕ. Къӕлиндары ныры онг нысангонд цыд куыд Джеоргуыбайы мӕй. Ирыстоны куырыхон хистӕртӕ йӕм хъавынц ивддзинад бахӕссын. Цӕмӕн, уый тыххӕй нын Роман бӕстон радзырдта. Джеоргуыба нӕ фидар и, фӕлӕ уӕддӕр хъуыды хъӕуы, уый ирон ныхас нӕу. Уый се сусӕггӕнӕн гуырдзыйы ӕрбайсгӕ у. Ӕмӕ уыди оба гуырдзиагау у бӕрӕгбон. Ӕмӕ сӕм уыдис хӕстон лӕг Георгий, ма Георгоба. Ома уый номыл кодтой бӕрӕгбон. Мод махуӕттӕ дӕр нӕ фыдӕлтӕ дӕр райстой, фӕлӕ гыццыл аивтой, мӕ фӕджеоргуыба кодтой. Ӕмӕ ам ӕртӕккӕ Ирыстоны куырыхон адӕм чи сты, уыдон афтӕ зӕгъынц, цӕмӕн уыцы бӕрӕгбон кӕнӕм афтӕ, нӕхи уый Уастырджи ном хӕссы, ӕмӕ хер къалендар рацӕудзӕн афтӕ, мӕнӕ Рӕстдзинады дӕр рацӕудзӕн, Стыр Ныхас газет дӕр иннӕты мӕ дзы фыст уыдзӕни ноябры бӕсты дзы фыст уыдзӕни Уастырджийы мӕй. Джоргуыбай кой дзы нал уыдзӕн, фӕлӕ Уастырджийы мӕй скопкӕгтӕ ноябрь. Ӕмӕ хъуамӕ афтӕ дарддӕр ме адӕм хъуамӕ ӕмбарой, ну, рӕсугъд афтӕ Джоргуыбай ныффидар ис, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъӕн, бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ирон дзырд кӕй нӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм. Хӕмыцаты Роман райгуырд ӕмӕ схъомыл Зилгӕйы. Ирон бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ йӕ цымыдис кодтой ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ. Университеты физикон-математикон факультет каст куы фӕци, уӕд райдыдта скъолайы кусын. Йӕ дӕсныйадӕн снывонд кодта 30 азы. Йӕ куысты дӕр ирондзинад нӕ рох кодта. Алкӕддӕр архайдта ӕрыгон фӕлтӕр ӕргом ирон ӕгъдӕуттӕм раздахыныл. Нӕ ирондзинад ӕнцой кӕны не взаг ӕмӕ не гъдӕуттыл. Ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау кӕм уа, уым та ирон фарнӕн дӕр сӕфӕн нӕй. Ӕмӕ адӕймаг ирон лӕг комӕ ирон у, ӕмӕ хъуамӕ иронау дзура. Ӕмӕ кӕстӕрты хиуыл аразын хъӕуы. Хӕмыцаты Роман ныртӕккӕ дӕр лӕггад кӕны ирон адӕмӕн, не вгъау кӕны йӕ зонд ӕмӕ хъару. Иры Стыр Ныхасы уӕнг, Рахизфарсы район ирон ӕгъдӕутты комитеты сӕргълӕууӕг, уацхӕссӕг. Бантыстис ын ирон ӕгъдӕутты цалдӕр чиныджы рауадзын. Къӕлиндарыл бакусын Хӕмыцаты Романӕн 6 азы размӕ бабар кодтой Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Бакусы йыл удуӕлдайӕ, къӕлиндар саив кӕны ирд ахорӕнтӕй, ӕнӕмӕнг националон фӕзындтимӕ. Архайы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр ӕнцонӕмбарӕн уа, ахсджиагдӕр та уый у, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕной. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Хистӕрӕн кад скӕнын алчи нӕ фӕзоны. Кӕмӕйдӕр та рох фӕвӕййы царды алыхуызон хабӕртты фӕдыл тагъд кӕнгӕйӕ. Буц куы уа хистӕр, уӕд кӕстӕртӕн дӕр уый уӕлдай кад у. Алагиры районы кадджын хистӕры бабӕрӕг кодтой Айларты бинонтӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Алексей Шевченкомӕ ӕрбацыдысты концертон программӕимӕ. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ, фӕндырдзагъд ӕмӕ зарджытӕй бахъӕлдзӕг кодтой ветераны зӕрдӕ. Алексей Шевченко уӕлдай тынг бацин кодта бӕрӕгбон арӕзт сабитыл. Се рхъуыдыйы тыххӕй сын арфӕ ракодта. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц республикон гом ерыстӕ фехтованийӕ. Турниры архайынц кадеттӕ, се хсӕн 2007 азы гуырд спортсментӕ ӕмӕ уыдонӕй кӕстӕртӕ. Хуыздӕр суӕвыныл фӕсивӕд архайдзысты дыууӕ боны. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц шпагӕйӕ ӕмӕ рапирӕйӕ. Ӕдӕппӕтӕй 70 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕу, Ӕрыдон ӕмӕ Налцыккӕй. Ацы ерыстӕ сты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Ацӕудзӕн горӕт Орелы иннӕ къуыри. Проходят несколько этапов, отбираются сборные команды Республики Северная Осетия. То есть уже наши участники отсоревновались в четырех этапах предварительные. И вот это заключительный первенство республики, это является заключительным этапом, в котором уже точно определятся наши самые главные первые команды во всех видах оружия. Соревнования будут проходить как личные, так и командные. После личных соревнований будут проводиться и командные соревнования. На рапире добавочный проводим возраст помоложе. Тоже будем на рапире женской просматривать 2011 год. Я уже занимаюсь восьмой год. И ну, вот конкретно к этому отборочному этапу я готовилась где-то полтора месяца. Пять раз в неделю точно, шесть раз иногда тренер делал. Интенсивные по 2,5-3 часа. Нагрузки хорошие. Достаточно сильные на самом деле соперники, конкуренция большая у нас. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.